Kovarê maz est bi Zaraveyî Kurdî ay Kirmanckî Zazakî hejmarê xwe ay verîn di salî 2009 çap kerd. Arman maz est ayakî ay wazên Zazakî wan ney vîrkerdin. Edîtorê maz est Torî Holo qey wengê Amerîkî qise kerd. Holo diyarken von Zazakî her rej bena vîn. Maz wazên ver in wendayîş biger. Holo qey vengê Amerîka hina qise kerd. Nameme Abdullah Çelik, nameme raşname velatet. Kovarê maz estit, onbazma mı tarih hola tınasnez. Ez çoligit Bingöl'de yani çevligit ama dünya. Hatta mektebi verti me çoligit wend. Bacı lise me xarpiyetit wend. Üniversite ser deyinit me ca verde o ez amo Avrupa, Fransa. Nizde vis ser o ez ho Fransa dijiyen. Bajarê Metz de nêzdî Strasbourg'te çora sot serreyo mehel maşkenê nevaje ez ron ez ho ser zoên Kirtkî mavên Kirtkî travên Zazakî sovneon bazma ez zoên ser ez em ser dest seryoz ez zoên ser ra xeftiyan mahê yo kovar virazên sovne ez birê min o katkerî est o ez o xeftiyan o normal jiyayîşte. Maz est çi çav dest bi gurû kerda? Serok maz est Torî Holo von. Maz est 2018 destnod ame pyeser. 2018 de berê yezekî xebatê me zoyên ma be me xwe cover helbest yani ben niştê Zazakî Kirtkî sera merexmin o Kirtkî zoyên ma sera zibib. Bacê ser şarê ma Zazona Kirdona yo listik madî ha kêbena. Çixidê zafînekê vatiye şarma Zazê kirdnî. Zazê xwe bi xwe sera yo milleta. Zazakîzek Kurdî yo zonû. Înqede çiyok layşin amê meydan. Em vernê ma binê mava ma se bikir qarşêna layşinê yana propaganda ser. Ma yo kom artifiya ser nomez yani me venda on bazonat nomezek manapa maz est. En der hakid ena layşinê mava ma wedare. Ma kovarê maz est artifiya ser. Asıl kovarê maz est semed ena layşinê ser kirdona hakê bena. Haçî bena mava ma anê bertarafek ma anê wedare. Ma dest pêke 2010 ma kovar omarê yoyîn biraşt. Bacê ene deyên kirin çarin ponjin xetê maz binê îtiya xwe bêlûke. Zoyên Kirtkî Zazakî yani mabin şimazonek semêdê raporê UNESCO dizik zonek ho heliyan o benvîn en derheqe diz mava ma cêçî bikir. Li gwerê Torî Holo li ser zonê Zazakî qalkerdiş kêmo. Ador ay wazên ser zonê xwe kar biker û ser Zazakî felsefê biker. Yo zoyên ma namo kar kerdiş û sera xebat kerdiş binê kêma raştes. Esta ama kêmasiyê ye zafsiye da. Yo xetê ma bî mava qê ser zoyên Kirtkiya qê sanat, edebiyat, huner, felsefe, tarîx û sobniya çîz menîsî man derhe binê Zazakî zoyên ma ra felsefe ben nyon neben. Nisyan ne nisyan. Mava ma en guret binê dest berçi. Ha maraz mayên aslında mayê omarê desinit. Newin ma xiriyaş jover viraşt. Nizdî ra yo Daeş rapê ma omarê desin ma dest pêkir. Nyon ma de nyon kovar de onbaz mayê akademisyen ist. Onbaz mayê katkir renjberê ist. Onbaz mayê talebe ist. Ekêşin mekteb eyê ist. Binê yelpazê maz ist. Enqede hereya. Toro Holo von per xebat ayn xebatî zerkerdişa. Gurê xwe ay ser maz est Holo hina diyarken. Asıl xwe kovarê maz est yo xebata zerara kerdişa yo xebata kovarê ma grubê ma komê ma heştin tên ma grubu komê de ist. Sovnyazik onbaz mayek torma alîkarî ke ardın ke torma va ist. Kovar ma çoligit vejin enca vijana çoligia fakat ceye etya Fransa meta yani mavacı merkezi yoca mava oturuyorca etya Fransa va velatet ma Brazil ma velatet ken vara bacı ma pe kargo oyun Avrupa ra ma ke ma
maçıkız kovar Brazil. Ma mesela her sayı kovijen ma kiri onzar çağır onzar Brazil. Baji ek lüzum bise ma hone ma paradon Brazil. Hem ulatet hem de Avrupa maken bula. Ulatet be taybeti çoli gibi dersim de Ahmet de. Avrupa dizi Fransa, Hollanda, Almanya ne gerone manasar manzarona ken bula. Ulatet iki somya umbaz mazık bitorma. Hatta çoli merk Van, Batman, Şırnak, hatta marasna kovar marasna Tekirdağ, Muğla, İzmir yani geri velatya. Onbaz mayık tormava xeftin, bizarre xura xeftin yani gönüllü. Ey zarona kem vla ma belli o carina dergi misal renno vla neken onbaz ma ye konja o şarma est yo tek ben rastninç. Eyüp Demir, Vengi Amerika, Ankara.